E levu cake na iTaukei era tiko vaka na kabani mai na veimatatamata tale eso. Ia, e vo ena gauna sa mai ko na le 200 ko vakamacala tiko kina qo ko ra tere veicula. Sa o keda ga na iTaukei. O ira na vo tale ni matatamata tale eso, sa ra maqusa na cula, qai kana ga me ra sa cula, sa ra tekivu kitaka na cula. Ia, keda veisotaritaka vata na noda yavu ni bula vakaitaukei kei na noda ivakarau ena gauna ni sa mai kerei tiko me cula. E ra kaya mai na koro vaka e disconnect. E rau teri, e vakarau teri veireguci tiko. Baleta ni da vakasamataka va sa ratou vakamacalataka tiko na ilawalawa, ratou na itokani, ratou sa vakamacala tiko. Keda saka na iTaukei, keda e yavu saka ni noda bula na veilomani, na veikauwaitaki, na veirokorokovi. Na gauna o vakatulewa kina mo cula, o sa vakaraitaka tiko ni o sa lomana tiko na o ira era tiko na bale cakacaka, o lomana tiko na o ira era tiko ena nomu na koro, ke o tiko ena koro, se na vanua, so na vanua i Suva. O sa taqomaki ira kece tiko na veiwekani vata ga kei na vuvale.